dorolo pu. Dorolo pu abang. Ladak Phelangpi Model Hospital along. Phelangpi Model Hospital along gai kesar netum alongso vet hospital kave an ta bang nangcheplang pikpik. Netum ke monit nangchevang abang kechip kechip so aron ri kedo atum along netum bang. Ladak ke itum nang, netum monit chevang toi, monit chevang tapi pu nang sarlang nangchethong rong beti bik sitame non Karbi Anglong ke, Karbi aphan aman ardi pipe neli ikla. Lasi pirthe jong hele punoi, me choknoi, chokchinoi, jong hele puta ali dang isi isi dang chethek ponong bomlo. Labangso Karbi akhei, Karbi Anglong along mate aman apeng ave, pina Karbi atum si pini Karbi Anglong aman apeng kachelong chitanglo non. Ta non Assam angkangpi Karbi akhei kopilo keklempo, kosonlo keklempo, ko-anlo kachingrum, ko-anlo kamsak keku. Halabangso kachesong kapaping apotsi non Karbi Anglong along kachingnek toi rot kono pore itu. Chejong nang apor do jana apor Karbi Anglong along labangso kachingrum si pini badu aparty atum noi, badu asong atum noi, badu aphrong noi. Atum atum ke amuka atum kachesong chokche pu kaningje ma. Hala ningje atum ta pini ke man chelong kinang itu. Bang aphan ko atum aphan ko ke. Bang ke iman ko langsung kachingrum ano si Karbi Anglong konsep lo tangte. Kape pilang si Karbi along le jok lapen Karbi atum mekri mekrang atum kibuton. Ko-anlo iman pada, ko-anlo iman padam, labangso longle Karbi apharman pura chari alo nangpanong vek, nangpanong vek tame elongle pu chinghon abang le cherai abang le. Lasi elongle ave tanglo pini sakor man tanglo. Komantu lake thurko, komantu lo meke ko. Kivirlo, kivirpo. Thurnon Karbi, thurnon. Apotsi labangso Karbi kethur ke lake party song kali photo. Komat যিহেতু ক'ৰবাৰ মাজতো সদায় মই কৈ থাকোঁ, ক'ৰবাত আমাৰ মাজতো ভুল আছে, ক'ৰবাত আমাৰ মাজতো, যিহেতু কাৰ্বি আংলঙত ইন মেণ্টু নেতা অসমীয়া ভাষীসকলৰ সমস্যা, তিৱাসকলৰ সমস্যা, বড়োসকলৰ, গাৰোসকলৰ, ডিমাচাসকলৰ সমস্যা, কেতিয়াও কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা হোৱা নাছিলে। আজি কাৰ্বিসকলৰ কোনোবা অত্যাচাৰ কৰা, মাৰপিট কৰা, সেই কাৰ্বিসকলৰ সমস্যা কেতিয়াও বড়ো, ডিমাচা, অসমীয়াসকলৰ সমস্যা নাছিলে। কিন্তু আজি কাৰ্বিসকলৰ চকুপানী মানে অসমীয়া খিলঞ্জীয়াসকলৰ চকুপানী, যেতিয়া কাৰ্বি আংলং কবি ক'ব, গোটেই খিলঞ্জীয়া তুমি উঠি পৰিব। জয় খিলঞ্জীয়াৰ জয়। জয় খিলঞ্জীয়াৰ জয়। ইয়াতে আমি ট্ৰাইবেল ইউনিটি এইটো আমাক লাগিব। ট্ৰাইবেল ইউনিটি এইটো লাগিব, কিন্তু খিলঞ্জীয়া ইউনিটি লাগিব। কাৰণ চববিলাক খিলঞ্জীয়া ট্ৰাইবেল নহয়। খিলঞ্জীয়াটো বেলেগ, ট্ৰাইবেলটো বেলেগ। এইটো আমি সদায় মনত ৰাখিব লাগে। এতিয়া ট্ৰাইবেল ইউনিটি আমাৰ আছে, থাকিব। তাৰ লগত এই যিসকল নন ট্ৰাইবেল খিলঞ্জীয়া আছে, সেইসকলো এই অসমৰ ইণ্ডিজিনাছ মানুহ হিচাপে আমি এক লাগিব। আমি সেইটো কাৰণে আহিছোঁ। ইয়াতে অসমীয়া ভাষী খিলঞ্জীয়া মানুহ আছে, বড়ো আছে, তিৱা আছে, বা এইফালে অন্যান্য যিবিলাক জনগোষ্ঠী আছে, ডিমাচা আছে, সকলোৰে লগত আলোচনা কৰি আপোনালোকৰ ডাইনামিক লিডাৰ নিক্সন লংফাৰে ইতিমধ্যে কথা বতৰা পাতিছে সকলোবিলাক ইণ্ডিজিনাছ কমিউনিটিৰ লগত। সকলোখিনি এক হৈ পেলাই এখন প্লেটফৰ্মত আমি আগবাঢ়িব লাগিব। আমাৰ অপজিটত যিটো শক্তি আছে, এইটো বহুত পাৱাৰফুল। আৰু এইটোক আমি কৈছোঁ হিন্দুস্তান, হিন্দুস্তানী, বিহাৰী, বেংগলী বুলি নহয়, এইটো হিন্দুস্তানী। হিন্দুস্তানৰ পৰা অহা মানুহ এইখিনি। ইয়াতে আহি ছিক্স শ্বিডিউল এলেকাত তেওঁলোকে আহি পেলাই আমাক